Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura fó pose ba kargu diretór no xefia sira hamutuk na'in 60. As funções que me são confiadas com lealdade e com respeito aos deveres, que decorrem da Constituição e demais da lei da República. Komandante Jerál PNTL fó pose ba Komandante Munisípiu, Komandante Unidade Apoiu Servisu Kuartél Jerál, Xefe Gabinete Planeamentu Estratéjia, inklui Xefe Relasaun Internasionais hamutuk na'in 12. Serimónia tomada de pose ne'e realiza iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 11 fulan Janeiru tinan ne'e. Komandante Jerál Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, ohin loron fó pose ba Komandante Munisípiu Bobonaro, Likisá, Ainaro, Viqueque, Lautém, Ermera, inklui Komandante Munisípiu Baucau. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Ohin ita halo, realiza tomada pose ba ita-nia komandante munisípiu sira, mós komandante unidade apoiu servisu Kuartél Jerál nian, ho xefe gabinete, tantu planeamentu i estratéjia, no mós ba iha xefe gabinete relasaun internasionál sira-nian. Ita halo nomeasaun no rotasaun ba iha sira, buat ida ne'ebé normál. I sira ne'e balu servisu ona fatin balu kleur ona, balu mós foin bá, maibé tanba de'it hanesan ita presiza atu iha fila fali komandante foun ba iha fatin balu, tanba ne'e maka ita halo tomada pose ba informasaun, atu hodi bá halo servisu. Ohin ita halo tomada pose ne'e ba iha komandante, tantu komandante munisípiu Bobonaro, komandante munisípiu Likisá, komandante munisípiu Ainaro, komandante munisípiu Viqueque, Lautém, ho mós Ermera i Baucau. Balu iha ezije servisu nian, entaun iha fulan ida ba kotuk sira bá hala'o tiha servisu, maibé ita seidauk fó pose ba sira. Tanba ne'e mak ohin aproveita mós ba hodi halo tomada pose ba iha sira. Ita hatene ita-nia situasaun, kondisaun iha Polísia Nasionál Timor-Leste nian. Primeiru, ita iha difikuldade lubuk ida, tantu rekursu umanu nian, no mós materiál sira hodi apoiu servisu, por ezemplu, hanesan transporte, rádiu komunikasaun, ho mós sira seluk, maibé ita nafatin husu ba sira para atu nune'e difikuldade sira-ne'e la'ós buat foun. Husi inísiu polísia ne'e, ne'e ita enfrenta difikuldade sira ne'e. Husu ba sira para atu nune'e jere kondisaun saida mak sira iha ne'e para atu nune'e bele hala'o servisu. Wainhira komandu hetan apoiu ruma, komandu, sasán sira ne'ebé ita sosa, liuliu hanesan rádiu komunikasaun, ho mós kareta ne'ebé mak ita iha ne'e, kuandu prosesu administrativa ninian iha Komandu Jerál remata ona, ita sei distribui ba sira para atu nune'e sira bele halo servisu. Tanba iha orsamentu 2023 ninian ne'e, ita sosa tantu transporte, hanesan kareta, no mós rádiu komunikasaun ne'e tama ona, mas ita sei halo hela verifikasaun, depois de ita prosesu administrativu sira remata, ita sei fahe ba iha komandu sira para atu nune'e bele halo servisu. Bele haree dehan feton ba iha komandante munisípiu, komandante Umbelina de'it. Komandante Naterse ne'e, iha komandu administrasaun ne'e feton mak ne'e. Ne'e la'ós buat halimar ne'e, iha PNTL ne'e, diviza be boot, kargu ida be boot, ida maka ne'e. Agora ida xefe departamentu de saúde ne'e, maka ne'e mós feto. Xefe jéneru mós feto. Buat barak ne'e ita-boot sira la haree, ita-boot sira haree de'it mak ida dehan komandante Umbelina, komandante Umbelina de'it. Loron ida ha'u sei bolu fila fali ha'u-nia be feto sira be kargu ne'e, sei lori sira mai para atu nune'e bele ko'alia diretamente ho sira. Loos. Iha orsamentu 2023 ninian ne'e kompra uniforme mós iha. Mas hanesan ha'u hatete ne'e, tanba servisu administrativu balu ne'e presiza ita atu prepara tiha lai. Depois ita halo distribuisaun. Tantu uniforme, sapatu ninian, mós tama hotu ne'ebé ida-ne'e remata, sei halo distribuisaun. Ita espera katak iha fim do mês de janeiro ne'e, ita bele halo ona distribuisaun ba iha ita-nia komandante sira para atu nune'e sira bele kontinua ba to'o iha membru sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.